Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie aengx dorh mienh muoz-doic daaih nziaauc nyei ndeic oc. Nyei nqa'haav nqaang naaiv, mienh muoz-doic jangx duqv nyei fai oc? Ih zanc naaiv Liuz Laah ndeic dongh wuov yie ziux bun mienh muoz-doic, zanc-zanc ziux bun mienh muoz-doic mangc wuov orqc. Ih zanc naaiv yie maaih gong-mienh. Yie maaih i dauh gong-mienh nor daaih taux yie gaeqv wuov Liuz Laah orqc. Ih zanc mv deix i dauh gong-mienh naaiv yiem wuov ndiev mungv naanv daaih oc. Naaiv nyei gong-mienh naaiv wuov yiem go haic oc. Yiem go nyei daaih. Naaiv nyei fun taux wuov nyei nyaam orqc. Taux jienv nyei maa daaih, nyei maa yiem huaav biauv mv daaih naaiv ninh yuoqv haic nor liuz yie dorh wuov nyei fun taux nyei nyaam daaih zoux gong, daaih ใช้งาน orqc. Deix yie ziux deix bun mienh muoz-doic mangc nyei Liuz Laah aengx mangc wuov nyei nyaam mbuo tengx yie zoux gong oc daaih. Ih hnoi yie maaih i dauh gong-mienh tengx yie zoux gong. Japv daaih liuz daaih guaih an jienv naaiv lorqc. Hitv dangh mbuo daaih aengx mingh ginv yietc baan. Aeqv, hitv dangh mbuo daaih aengx mingh manc-manc ginv. Wuov japv nangv wuov deix za'binh. Japv ndaauv wuov. A'ngingv wuov ndongc muoc. A'ngingv ndongc muoc yuoqv gorx. Naaiv ninh faix nor tiuv njiec, njiec wuov ndiev wuov ninh. Wuov nyei nyaam mbuo daaih lorz yie nziaauc nor yie heuc ninh mbuo tengx yie zoux gong nor. O, ih hnoi naaiv yie njien-youh haic oc. Ih zanc naaiv nyei die gaatv lai-jaaix yiem huaav ga'hlen. Naaiv nyei die daaih gaatv lai-jaaix. Liuz nyei nyaam taux nyei fun nyei naaiv tengx yie japv Liuz Laah. Hitv dangh nzuonx mingh daaih manc-manc ginv. Ninh nangv nor aengx mingh lorz aengx gaeqv ganh zungh aqv. Mv baac ndaauv nyei. Daaih lorz yie nziaauc nor yie daaih, yie heuc zoux gong nor. Naaiv nyei maa nyei die nyei m'jangc dorn yiem huov maengx nqaeqv wuov lai-jaaix, gaatv lai-jaaix. Nyei fun taux nyei nyaam muoc ndaix. Nyei fun taux nyei nyaam taux yie wuov japv Liuz Laah. Nziaaux hlo hoc ih hitv naaiv. Muoc giengx huaav nyei naaiv. Naaiv bung mbuo gaeqv jienv lai-jaaix. naaiv cuotv biangh daaih nor japv guangc. Mv longc dongh, mv longc aeqv. Mv japv nor ninh haih cuotv cunx naaiv. Biangh cuotv naaic. Mbuo yietv nietv guangc mingh, mbuo nongc ga'ndiev ninh normh naaic. Maiv qangx. Mv gaeqv. Wuov gaeqv daaih ninh daaih songc bun janx hnangv, ninh daaih mv zueiz mi'aqv. Ih zanc naaiv gaeqv duqv i saa. Naaiv buangv yietc saa nyei aqv. Aengx gaeqv duqv yietc saa. Wuov ndiev nyei nyaam nyei wuov gaeqv. Nyanc lai nyanc orv hnangv. Dungz, benx nda'maauh naaiv nyanc orv, benx dungz nyanc lai. Ginv naaiv lorh zuqc naaic, ginv normh yangh. Gorngv ninh biangh nor, aeqv, nzueic nyei wuov. Ginv daaih liuz hitv dangh mbuo nyatv.